Ale kipan u te na. Tuni neo khat, iti sei ding ham. Thil pha sa hi a, thil i sei doh ding ta, hung potdoh thei ding Pathen in panpi uvin tin na. Parasha lang neo khat sei tiuvin, topic khat le ni ta hi la khom diu hi a na le. Topic masa pa hi iti sei ding ham. Parasha lang diu a kona in toh suh diu, thil dang dang apoimo lang a chu diu hin tin. Apoimo pen ta chu tulai ta hi Elul i hung lhun kon u ahi tan na, Tisha B'Av in chai tauvin. Elul i hung lhun uva le Slichot, aban, aban, aban hung chal ding hin tin. Het ma banga chu Parashat Devarim hi, Parashat kati. Ikhat, Devarim sung mong mong hi, Moshe Rabbeinu in Am Yisrael te aphosal na ngen ahi in na. Chu aphosal na chu le ahilna, atilkhouna ngen chang ahi in. I sim a hi a le, ti sei ding ham, kitilkhouna tah tah len tah tah um doh in. Tulai di de, Rav Ishai Upin toh in aha sei di khat chu. Sefer Devarim sung hi, i ha sim, segula len tah um e ti chu. Kha khat in Tehillim bu sing sese khu ni khat na thum vei so a hi a le, segula len tah tah um thei a, tu a tah tampi tah sei u chai vang a. Chu jong chu umna chu na le, try jong kana try sau. Ana i khat jong, iti sei ding ham, lo jong na lo lhing ngai chu Pathen lungset na kidang tah. Ai chu jong chu thu chu mi ta hen lang le, Rav Ishai Upin toh in, Parashat kati, Sefer Devarim sung hi, i sim a hi a le, a kriya, stam kriya mai mai jong le, na le, chan ham khat gei a, lhagao lang a, i pao a hi jeng jong le kati, chan ham khat gei a segula len tah um e ti chu. A chu, Devarim sung mong mong hi, mong mong a, i sim po po le, iti sei ding ham, timul tho ving ta banga, na le, Musar lekhabu masa pen e ti sei khel lou mai ti chu. Ta, ai pi le, Parashat Ekev sung a i thil tampi tah i mu uvin na. Hiche la khat chu ipi ham ti a le. Ve'ata Israel, hiche hi, iti sei ding ham, akhang akhang a dinga, Torah pumpi akhang akhang a dinga, hiche hin, hiche hin, iti sei ding ham, eiho, Pathen kin i bolna uva dinga, darga masa pen, foundation masa pen, ei sempeh u chu. Ipi ham ti a le, Ve'ata Israel, tun Israel. Ma Hashem Elohecha shoel me'amecha. Nangho a kona Pathen in, Am Israel te nangho a kona Pathen in ipi ham adeisah ti chu. Thil jouse, mi jouse, mi jouse lah a kona, thil khat seh seh Pathen nangho a kona adeisah um e ti chu. Ki im yirat oti ti chu. Pathen chu i gin diu pa chu ki adeisah ahi ti chu. Pathen gin ding loupi dan dan chu chu ahi ti chu i deisah, adeisah pen ta chu. Chafetz Chaim in ipi asei. Yesh gimel madregot ba'avodat Hashem. Pathen kin bolna level thum um e ti chu. Level thum lah a dinga, level thum lah a dinga, level masa pen chu, ipi asei, Yirat Shamayim ahi ti, Pathen kin bol ding pa, Yirat Shamayim, Pathen gin ding pa chu ahi ti chu. Hiche level pa in khel teng ta le, aban chu, Ahavat Hashem, aban le Dvekut ba Hashem, aban, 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 ma chu ahi la, masa pen chu sei bang uva, Yirat Hashem pa ahi ti chu. Tov, Rav Elchanan Wasserman in, ipi asei ham. Ipi ham Yirat Shamayim, ichan a poimo ham Yirat Shamayim kiti pa, Pathen gin ding kiti pa ichan a poimo ham. Mi khat chun, i ga gel a le, Pathen in, mihem khat in, Yirat Shamayim anei lou va le, beseder. Tia ma ache che thei nai, tia kigel mai thei ti chu. Na le, apha pha nai, tia kigel thei ti chu hin, ahipoi ti chu. Mi khat in, Yirat Shamayim anei lou va le, zeu, mihem ahipoi ti. Mihem ahipoi ti chu. Ipi seina mihem ahipoi. Hoiya kona la. Hoiya kona la am tia le. Sof davar, Kohelet na ipi asei, Shlomo Lengpa in. Sof davar hakol nishma. Et ha-Elohim yira, ve'et mitzvotav shemor, ki ze kol ha'adam ti chu. Mi jouse i ngaichai nung uvin, mi jouse i hetchai nung uvin, adang imacha um tapoi ti chu. Et ha-Elohim yira, Pathen na gin diu pa bou chu ahitai ti chu. Ibola, ki ze kol ha'adam, hiche hi, mihem hinau ahi ti chu. Hiche pa um lou a le, mihem hipouve ti chu. Chidushei Harim phat khat na hi ipi ti ai. Chidushei Harim phat khat na hi, mun khat na Christian ho gam a ana cheng uva hi chu. So, a mun khat a gache got na hi ipi ti tai, kangtalai masanga rickshaw ti taute, mi akai thu na, rickshaw khat akikham pa chu. Chulai mun mun a chu nei gathah pa thei dem ti. Thei nge, toudoh. Ahile akipatdoh got hon dinga hi, Yehudi nahi ham ti, ati chu. Kahipoi. Amanga olmo hin Christian jong, Christian kahi veng vangin katahsan poi ati chu, che Maximo. Na le langa pa hero pa katahsan poi ati. Nei khat Rav pan ipi asei. Natahsan lou na, che, na Pathen pau chu natahsan lou, natahsan mong mong lou ham ti. Kapum tahsan poi ati. Apet pet in kham in ati. Ibola ti, nan koima cha tahsan na nei lou va le ka kum lha tai ti. A kum lha jel tai ti. Mapi chun ka hethei poi ti Rav ti. Rav Meir Eliyahu in asei thusim ni. Ipi asei em ti le, ipi lai ta chu, ama api jong, elanga, ahi ra pa aho lou, aho lou chu, akipapi che di chu la. Ibola, a Chiddushei Harim chu kum lha jeng a jong. Ijeh inem ti a mihem in, i chunga i hinkho a hi, ei kan khat a um e ti pa hi a gel thei lou ahi a le. Hilanga hero ho, milim semthu ho hi na ve ta, bang a kikhai pa, Rav Yonatan Eybeschutz kama kha ve. Pastor pan pi se, pastor pa kama do a, pi, na het nam leiset chunga na toh la, na toh nom pen phem na het nam ti. Ka he poi, pastor hi de. Ibola, i office jung lut na le i boss pa bang a kikhai sa na um ding chu khel a chu ipi nom jo ding um dem te ti chu. A chu bang a kikhai ho ho chu. Ahinla. Mihem in leiset chunga ei kan ding a um lou sanga. Na le, milim semthu khat ga ho ding chu aphat jo na um ahi chu. Eiho di ka ti lou, na le. Ahinla, imacha ho lou be sanga chu, a ho khat a um chu, apha jo e ti hi chu. Ahi chu mihem in imacha ho lou be a um lou teng ta le, ti tai. Khat le khat i kineh tu diu ta chu. Na le, ahi tabang ma chu, Chazal, Rav Yoshua Zitron shiur a ka ne, ka ja khat chu ipi ham ti a le. Ibola Amalek te khel khel in, nam tin hi ja la Amalek te hi bang a ibola i vet tau ham ti chu. Avodah Zarah dimset, na Amalek te banga suhchimit ding, akhang akhang a suhchimit ding mitzvah kiti koima cha chunga um lou pi chu, na le. Amalek te chunga ibola amaho hi banga i thet u ham ti, ajeh chu Pathen anei lou ahi ti chu. Adang hon Pathen anei uve ti chu. Ipi ham khat in ei kan uve ti chu. Ka bolkhel a le ei kigot ding ti ahi uve ti chu. Amalek te vang, ka bolkhel, ka bolkhel lou thu um talou. Chunga imacha, koima chan ka chung uva thu anei poi ti. A, ti chu ka ki, a leiset chunga ka vet da pen ahi tai ti Pathen in. Na le, a chunga ka ei kan ding, hiche chu hiche yirat shamayim. Mihem khat in, i cha lou na lam jouse, khan thil neo cha cha gei a na le. Ginna hin kinei pa chu ahi ti chu. Ana nei lou chu. Nazi te ho loi jong tong. Atam jai this ngen ni chu. Kelmer. Chu chu la. Tap. Gilou vai chu. Mi gilou in a Pathen nei chu chu chu. Na le. Numei pangal ho kho ve tang o. I pu Abraham thusim a kona jong i mu doh tau chu la. Sarah imeinu chu. Kimat u intin kila in ta tau a ipi lai ta chu Abraham chu chubanga kicha ahi jong na le. Ati chu amaho ahin dan chu ipi ham ti a le. Ichan phalou hen lang koi ji deisah jong le ajipa um lai sia toh kha thei kit lou. Na le ibola ham chu ibola a tahsan u hi jong. Chunglanga khat um e ti het nu chu. Okay. Acha, akona chu ama chu isei banga chu talmid chacham lentah na hi ahi chu. Jong le aman yirat shamayim na nei talou na le. Acha, akona khang khang cha la le Pathen um talou chu la ama ho dinga. Pathen lou ma le chan gei suboi ding. Ti ma, akhang akhang na. Ipi la chu thu chom in koi ta leu hen. Athusim, athupa chu achal leu hen. Het ding chu. Chungchang thua Rav Avigdor Miller in ipi asei. Mihem khat in yirat shamayim anei teng tah le. Rambam in ipi asei. Mihem khat in chonset kibol jing chu. Mihem jousen chonsetna kinei cheh chu. Na le. Ana het ding chu. Ahung chonset teng tah le. Tshuva nei cheh ngai e ti chu. Chu Rav Avigdor Miller in ipi asei. Point 2 jingkah ka mudoh, ka simdoh, ka chop mang jing chu. Nasa val val na le. Mihem in ti asei chu. Mihem in tshuva inei ding ahile. Tshuva kanei anop pen tah phat ka ngah ding ti in ti chu. Ipi seina mi kigel nom ahi chu na le. Tu ta ti dinga, phat nom phat hen, jing le shacharit ka che teng tah le, ngaidam kithum na le tun. Phone a thei thei kive phat hen. Na, hiche pa hi lungthim kinei nom ahi chu. Na pi hi Rav pan sei chu. Het ding chu, tshuva neina dinga, phat ngah lou ding ahi ti chu. Iga gel simple thei chai vai, hoi ta, iga gel to chu na le na. Mihem kigel nom ahi chu. Thusim khat apia sem. Tekah thu Gemara in ipi asei em tia le. Masanga chun mihem ho hi akang ngen na kivon uve ti chu. Akang ngen in na kivon uve na hin, nikhat ni hi, ipi ti tam tia le. Athusim chu kahet chen ta hi, phule louvin thina toh tai ti chu. Phule louvin thina toh hen lang le, chunglang lhun teng tah leu. Akang ana kivon jing pau chu, ina half pant puma, pura kang suit kang samtha hoi tah kinusa na um jing pau chu. Ithem khat ina um pet na, half pant ham khat toh kichen pet, chunglang direct in kal toh hen, Messiah hung hen lang hile, ipi ati dem ti chu. Chipa chu, jachat lou ding ham ti chu na le. Ahitabang ma chan a chu mihem in jong, leiset chunga kon ipotdoh diu phat akihepoi ati chu. Rav Avichai Pachim laiya, ka rosh kollel pauvin shiur anei a, thusim khat asei a, ipi asei em. Mi khat hi ahoubung uva na le. Hou kitina asah lou khat nom e ti chu. Hou, ong mang chu alungsunga hou thu chu kiti umlou. A inkhulung kia manlou thu ngei a hung kisaboi uva chu. Nikhat hi iti tai athi ding kon hung hita. Cancer vei, anatna pa gimnei val ta, athi dinga um ahita chu. Apa hi kache ati, kache in, katohpeh ati chu. Neokhat, ipi ham na, kijuk peh thei ham na. Athi masang beh in vidui nei, anei thei dem ti lunggel kanei in kache ati chu. Kache le na kihoupi pat. Akihoupi, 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 akihoupi. Ahile hin apatna ol ol a ahin tol chu, apatna kon a ahin patna le chu va ipi ham, yahadut ipi ham, ibola poimo ham. Minute 45 jen hi ol ol a ahin het, ahin het, ahin het, ahin het, ahin het. Minute 15, minute 45 jen hi. Ahung che, ahung che, ahung che, ahung che chu. Amitlhi val pan ahitai ti chu. A hinkho ga hung kiseh pan ta chu. Amitlhi hung val pan ta. Minute 45 hung lhun le, ahile aphai. Rabbeinu Nissim taona khu imu kha vai, Yom Kippur ni la kisim ji a, skip bol lou jong ma hin la. Rabbeinu Nissim taona khu imu kha mai thei uvin tin na le. Kha masang lam kha vai, o min a se a dinga, edit ka ra bol hai se la, i pao a ka le do a ka na koi chu. Sim leu hen akap lou ding umlou chu. Abon a pan pan a hung kikhel lha chu, imitlhi soh teitei chu. Hiche chu, hiche taona pa hiche vidui pa chu, simkhompi ding kati ahi ati chu. Kichai, mitlhi pot guta, bom se pha ahitai, simpi ding, vidui bolsah ding, tshuva neisah ding ahi ati chu. Chutile, chomkhat olam val lhun kah beh a na le, tshuva nei ding pa chu, kigel ahi ati chu. Abol got chele ipi ti tai. Kot hung kihong e ati chu. Atou kha room khang atou khom nei chu. Kot hung kihong chu, ipi ti ta, aneo la gollhang lai a pat a na kihe che aloi, aloi le pai ngai ta ana chonset khompi khat ahi ati chu. Wo, kati ipi nati tam, kiti tuan hung kikoi hon chu hoilang koi kam la la bon in. Minute 45 jen atoupi chu dustbin a lut tai ati chu. Ipi asei ra pan. Mihem in leiset chunga hi. Zchut kin, zchut, ichan a thilpha kibol nom jongle ipi asei Rambam in. Mi khat chun, chong sing kating, chon sing kating, jo teng tai le. Tshuva nei ing kate, ti da hen ti chu. Ibola, phat han an nei da kha thei ahi ti chu. Tua pa ho bang chu zchut nei talou, kichai ta chu. Ichan a tshuva nei, amitlhi pot got ta chu. Last, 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 last moment a ipi ti ahi. Al khat hung chap lut chu kichai da be e tshuva um ta. Mizrahi dang, shiur a sei jing te khat chu ipi ham tia le. Student khat na um e ti chu. Student khat na um a, ti sei da ham, yeshiva hung dia, ajol, ajol, ajol. Khat pa in kahung de he ati ji, kum khat jou le ati ji, kum ni jou le ati ji, chi jou le, chi jou le, achal, chal, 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 chal. Chaina khia hi ipi ti tai, kihou hung kihou lhon a. Upai um tapoi, iche hon di jing le, iche hon di tai ti chu. Ahile khat pa hi top se, a bag na kigot na na um ahitai ti chu. Na le, ajing jing kah hi, pui dinga gache, khat pa thisa na kijam ahitai. Iti dan a, het ding chu nungah khat toh na cheng khom ahi chu, Gentile nungah khat toh na le. Na cheng khom a nungah nu chun, ahung kidel kha ve yeshiva che ding thu a ham kham kihe talou, ahung kidel kha na khat nu hin ana tha ta chu. Ana tha a kipot doh. Zchut nei lou. Lai po na um dan a chu na le. Leiset chunga hi mihem in phat katam ne tia gel mai thei ti ra le. Gel hih beh uvin ti chu. Na, gel hih beh uvin jeh chu, sei bang uva chu. Phat nei chan a tutua jong vidui nei di hi nge ti chu. Chu ahin sei ben a ipi asei ai. Tshuva hin ti teng tah le, yirat shamayim hin ti teng tah le, yirat shamayim dihtah hin ti teng tah le, ipi ham tia le. Thil neocha cha gei a na le. Ipi ti thei ham ka makhu, ka chunglang ka lhun teng tah le. Von kansen a ka lhun di ham, ipi ti ka lhun di ham ti pa kivet jing kei pa chu ati chu. Chun parasha Ekev imu. Na le vehaya Ekev tishme'u nadua da. Het u chu. Ahile, Ekev pa chu ipi lai tah chu hai. Mihem in Rashi in ipi asei ai, mitzvot she'adam das be'ekevav. Akeng toh a, akichon pha ho mitzvot ho chu ahi ti chu. Het ding chu. Hiche la khat chu ipi ham tia le, Rav Avigdor Miller in ipi asei. Masanga hi, ka houbung uva mi khat, ka houbung, a houbung ti ham kihepoi, mi khat ana um e ti chu. Hiche mipa hi, ipi ti ai. Talmid Chacham lentah ahi ti chu. Na, Be'eri a chep ji. Talmid Chacham in ta hin Be'eri a chen ve. Ahile, ajil le hin achai chai na, oma cancer an nei a, a Be'eri chep jin a. Oma cancer an nei a. Athi pi e, mi jouse in, Talmid Chacham Torah jil ta, amu sang ve. Rav Avigdor Miller, het diu chu Rav Avigdor Miller hi. Kum 2001 a chun athi a ta chu. Ta chu khat America a dinga na le. Mi kineosah tah, tzaddik, yesod olam khat na hi ahi chu. Alhangpi a Israel langa ama thu kila behseh lou chu, ajeh chu. Het, akineosah na chung chon a na le. Eiho Israel gam a, Rav Yechezkel Levinstein ho bang. Rav lentah tah inei nau chu. Na le, achu maspik ngai nei jet vai, kija phalou ham khe talou. Ahile Rav lentah na hi ahi chu ama jong hi. Slobodka Yeshiva na jil, hung khanglou, hung khanglen peh. Khatvei hi, ipi ti tam tia le, student khat, ahouin uva, student khat hi shiur nei dinga kou, na le. A shiur nei jou a ipi asei, Rav pa koma, iti sei dem, akhut chop dinga hung phei a le hin, Rav pan ipi sei, ka koma bolan hung um te, ipi ti jong Rav, ijou khat le lai a hi mi jouse shiur nei dinga, nang nahung in mi jouse namu sang pen, kei koma nahung le, mi namu nem diu ahi, ati. Nasat dan dan chu kate, khavot a le vot, baki, vot a le vot, pumpi a hin pi jeng chu ama. Chan geiya chu, iti sei ding ham, midot lampanga perfect mi ana hi ahi chu. Achu PSI ka houin kom vel a, houin ho hin, eingailut thei uve ti. Ibola eingailut thei uve. Thudih jeng kasei ahi ti. A table chu thudih kasei ji jeh na hi, min, iti Rav pa Rav David banga na le, imacha imlou khet ding. Ahita chu ana chat mi ahi jeh na hi, koimacha hin ana dei behseh ji lou. Ka houin kom vel a hi kithethang gam ji uve ta chu, mipi ho chu. Ka houin kom vel a, Rav te hon eingailut uve ati. Ahinla athi jou nunga chun a Rav len na hiam ti pa tuni geiya lekha sut ho tua isei bang u chu na le. A lekha sut ho in sim chu kichom mang dih dih jeng ji ahi chu. Ana sat thei dan dan chu. Ahile ipi ti ahi. Aman ipi asei ahi. Hiche mipa chu Talmid Chacham ahi ti min amu sang uve ti chu. Mu sang ni dol ta ahi to, beseder ahi na kei mit mu a vang. Jat chom e ti chu. Ibola, Torah in ipi asei ahi, "Venishmartem me'od al nafshotechem." Mihem khat in, na lhagao, na hinkho, hoiten kiven phat inte ati. Torah a kona mitzvah deoraita. Mihem in Be'eri an chep. Sikhar an neh ta. Kigel phalou be ta thoi, na le mitzvah na dinga. Ama Torah a kona i chep chana, Torah a kona mitzvah. Kin ta kipal kia chu. Venishmartem me'od al nafshotechem. Neocha chu, neocha chu, na le, i gel dinga chu. Ana bol jing khat chun, henge halakha dungjuiya jong. Ana bol jing khat chun, ipi ham, abol ta chu le, Tisha B'Av la dunga, Yom Kippur ni, Yom Kippur, Yom Tov ni, achep nung la, duda halakha nafka mina dim shat um na chu. Ibola, anga jou lou di kihe chu. Ya chu kisa halakha se pi chu laf ten. Ahinla, gadong ta. Kachep mi thil hoi ma mong nam tin gadong ti chu. Ipi asei dem. Ha? La, mi jouse chu ama dinmun dungjuiya din bol ngai chu la. Ta chu. Ha? Talui. A dinmun na pu chu. Amipa chu na pho a hethem di mi ahi a le. Pho lou a. A hethem di mi ahi a le na seipeh ngai chu mitzvah chu, mitzvah lian ta chu. Na pho a kona nang nan muda che ding ahi a le. Alou a le, akitom dinga, phalou lang ta chi di hi a le, na sei lou jo chu mitzvah le hi kit na. Ati mam dinmun pa chu. Chu ahi thei chu na, chu hin ti, nisa neo cha cha kit hi ho jong mihem jouse min ragel kit ta chu, chi dai ta chu to, ipi hai, vehaya ekev, na keng kho ta la, na chot pha ho, na gel pha lou ho cha cha chu. Hiche ho chu, chunglang lhun teng ta le, hung, imai uva, hung kikai doh di hi ai. Na le, ha ha chu i ngai a le, ka jo lou, ka ngol jo lou, ta, se le. Tamet kisuhat ngai tina ta. Hethem vam. Het diu chu tua sei ho jouse chu, kei sei lou, Torah a kona mefurash tah a kimu ahi chu. Venishmartem me'od al nafshotechem, mitzvah lian tah chu. Na le, na lhagao tahsa kiven phat. Hiche chu hung hi a. Tua Rav pa, Rav David nang sei jing kei sikhar ho bang chu na le. Lhagao dungjuiya, na tahsa kiven phat ding ti pa chu min koi ko jong le. Kashrut lampang a nasatah a khet kha chu. Tijat um dan dan chu na le. Chunglang lhun teng ta le, ipi ti tai. Daidep na neh chu hin ti chu. Itia ka neh kham te na sikhar a chu daidep lou chu. Kei lou na, ipi hung hi dem. Kei lou, ka hepoi, ka hepoi. Ala thu pa chu sei ve ti. Kei ta lou na. Tua sei jouse kei jong ka kihop. So, chu mihem kihin tin, mi jouse kilho cheh na le, kei jong ka kihop min tin. Adia kei a kona kisuhat pat ngai u ta chu. Ahinla sei pa chu, ei lhahsam mana chu, sei lou ding chu hithei kit lou. Na le Torah thu ti kisun chu sei ngai chu. Na le, chu ha le jong le, Ipi bailo diu ham Torah chu Torah ahi jeng in na. Tov, hiche lai tah chu tuni Chidush khat Pathen lungset a kasutdoh khat um a, ipi ham tia le, ka Rav a, Mori ve Rabbi, Rav Aaron Pessin in ipi asut na khat na, alekhabu, Kol Etin Sheba Torah, Torah sung pumpi a et kipang pang jouse khu, ipi ham khat hapbe um nom jeh ati chu. Rak kiti jouse ipi ham khat ladoh na le, ach kiti ho ipi ham khat ladoh um a thu kisei jeh. Chu, a Rav pa hin ipi ti, ipi abol a, Torah sung pumpi a et jouse hi, a meaning ibola et kiti hung pang be ham ti asun e ti chu. Hiche lai a khat chu tuchung parasha ipi asei ai. Nahet diu chu, hoitah ka dan le mol ho nanit diu, et mitzvotai ve et toratai. Na le, ka mitzvot jouse, slicha, et toratai pang lou pi chu. Ka mitzvot jouse hoitah nanit diu ahi ti chu. Chu ka mitzvot jouse nanit diu ahi ti a chu, et hung pang ahi chu. Ipi ham, ibola et chu hung pang kit na ham ti chu. Ibola et chu hung pang ham ti le, het khel lou a le, bung 4, Devarim bung 4 chang 9 na hin tin na le. Et chu ibola hung thah pan kit na ham ti chu. Ajeh chu, het diu chu mitzvot hung kiti teng tah le, hiche jouse hoitah a nangai diu, hoitah a nahet jing diu, hoitah a nakiventup diu iti pau hi, Derabanan ho jong seina. Deoraita ho keu sei lou a, Derabanan ho jong ahi e ti chu. Ihung cha la le ipi ti ahi, ve'asitem otam, hiche jouse chu hoitah a natohdoh diu ahi ti chu. Ibola otam hung jao khel khel ham. Otam pa hi, a letter khu ihetdoh a le, ipi pot nai, emet pot nai chu. Het ding chu Deoraita ho keu hilou. Rabbanim ho a kon a thu hung sei ho jong hi, Derabanan ahi tia, noise di poi ati chu, emet ahi soh kei tia napom thei ngai ati chu. Na le, chu Rav thei ho a kon a hin sei ho, alou a hung loupi thei chu. Hichu khat tah, thil neocha cha ho lah a khat. Ani na chu ipi ham. Houin lut teng tah le, ipi sei ve, itham uva. Ha? Ha? ואני ברוב חסדך אבוא ביתך אשתחוה אל היכל קודשך ביראתך tiu chu. Na le, nangma, hoiten ga ngai leu hen. ואני ברוב חסדך. Nangma khotohna sangtah jal in, אבוא ביתך. Na insunga kahung lut tai ti chu. ואשתחוה את היכל קודשך ביראתך. Chule nangma, na heikhal sunga ginna neitah in, na heikhal thengtho tah ginna neitah in, na heikhal masanga kaboh khum e kiti chu. Ahile, ipi ti tai sei jou jou a. Tini ning ni phone ging di ta chu. Kilop mo dan dan chu kati na. Hazal in ipi asei, Hazal lou, tuni shiur a, Rav pa shiur a ipi asei. Khatvei hi, min chu ga hai ve to. Brisker te Rav pa, Rav Chaim Brisk. Mi ama hi ana sat dan dan chu, mi akihoulimpi jin, akihoulimpi ban lai tah a Torah thu agel ji ahi ti chu. Alhoh sa jeng ji, akihoulimpi ham ti chu alhoh tho bua hi Torah thu gel tah tah agel ji ahi ti chu. Ipi asei, Rav, student hon doh chu, Rav, ipi ti nabol doh jou ji ham ti ati chu. Mi tong le kihou ding alhoh bua Torah thu ana gel ding. Iti najo ham ti ati. Ai, ipi lai tah chu jo lel ding hi ong. Mihem, ve tang oi kom vel a mihem hon bon to. Houin sunga tou uva. Akama thuchang khat sei a lunggel a langa thil dang agel thei uva le. Ilanga mi khat toh kihou pen a kalungthim a Torah thu agel chu ipi lai tah chu ha ding ham ti ati. Khatvei Rav Shlomo, Rav David Salvi Bardisa, ipi ti ai. Khatvei hi, mun khat na ga kikhop ma le, ipi ti a. Mi ho hin, houin sunga kihou lah lah jeng uva ta chu. La Chazarat Hashatz chu um. Na le, Chazarat Hashatz pet lai tah mi ho si thip chet ngai, kavana nei tah khat ngai, Rav Chaim Kanevsky chungchang thu a. Asei bok jing mo a chu Rav pa hi ama student, talmid muvak khat hi ahi chu. Ahin lai a, Hesped a pi abolna khat na hi ipi asei ham ti a le. Rav Chaim Kanevsky kom in khatvei kana kikhom e ti chu. Koi khopna hall a hi khatvei hi, khatvei kiu hilou, abol jing te khat chu ipi ham ti a le. Taona man pet teng le khun, Chazarat Hashatz pet teng le khun. Mila, Baruch ata Hashem ti le, akhut akoh e ti Rav Chaim Kanevsky. Na le, akisei, Chazan pan asei jouse khu, mila, mila, akhut tai akoh peh e ti chu. Ibola, Ben Ish Chai in ipi asei ham ti a le. Mihem in kihe khalou ho, khat chu ipi ham ti a le. Tikkunim, taona hung kiman teng tah le. Chazarat Hashatz a, kavana nei tah hoi tah, iti sei dam, i ngai a hi a le, tikkunim len tah tah kibol doh chu ve ti chu. Ari HaKadosh in ipi ana bol e, Rav Achiman sei. Le. Ken. Amidah repetition pet. Amidah repetition pet teng le khun na le. Athuchang ho khat khat, mila, mila, hoi tah i ngai a hi a le, chu khun lhagao tikkun len tah tah bol doh e ti chu. Ichan geiya chu lim na le kihet phah lou lou. Hiche jong chu hi ata chu. Ipi asei, Rabbi Levi mitzvah Rabbi Bar Yosef in. Mi houin a galut le, mi kihoulim soso in khajara pet na, kidai u kinu, ipi asei. Hashem, na mite hi ichan a thengtho tam. Bazar lailung tah a jong houin a tungdoh jeng uve te. Phalang tah gel pi le. Aban ti sei. Bazar lai ta le, Rabbi Levi Yitzchak in eiho dinga jong iti sei ding ham. Ta chu, phalang tah a eikaidoh pi louna ding lampi hol teitei u angai tai ti chu apan. Chu eiho kasei na lou, Pathen lungset a eiho vang ithip chet jiuva na. Hinla neokhat kalbe theina chu ipi ham tia le, houin lut le, Heichal Kadosh tai a, silent a koi tai phone ho jong. Na le, thip chet na lou ding. Bei a te kha Pathen gina nei ta lutna ngai e ti chu. Chu ei jong kijou lou na le kha vei teng le. Iti sei ding ham, silent a ikoi man lou kom jong na um ji. Ahinla chu hi, oi ta, la sim le. Ngai te phat. Lunggel pi jong ngai e ti chu. Chu hi, isei bang uva chu das be ka va. Akichon pha ji ho khat e ti chu. Aphat pa igel pha ji talou na. Khatvei a Meron a isun, iti sei ding ham, thilse, thil tohse ti ding ham lentah na um a chu na le. Mi 45 jen thi uva hi chu. Mi 46 ana hiuve ti chu thi chu. Mi 46 ana hiuva, athi pet uva, athi tai ti uva, plastic a chun u ta chu mi khat chu. Ale plastic sunga chu hung chat e ti chu. Kit loi ten abat keh uvin, ti tiam bol in le hung achoh hing kit tauve ti chu. Ale, ahung choh hin jou va chu, ipi ti ham athi ni tam ti le, pura test uva thi ta chu. Iti dan a hung hin thah hin doh kit thei ham ti. Chunglang beit din a kakal man ahi ti. Chunglang beit din a kakal a chun, kathu atan uvin, insunga ahoulim lou, apao lou jeh in. Hiche khut jal a chu hin nung sol ahi. Ti jat um dan dan chu. Na le. Cho cha cha hi chu mi kingainep dum chu. Hello na. Ya, ya. Ahet na chu sei bang na. Rav ya chu Rav Avigdor Miller in PSA, cho thu kija theng ta le, lunggel a hi na le. Yirat Shamayim nei tah tah khat chun ipi abol ngai ai. Thilse khat abol kigel doh chun le, pet pet a vidui abol le ti chu. Mincha nga lou di, na le, Shachrit nga lou di, vidui bol ding a. Na, kolang ka kichi ta chu lou a le. Lunggel phalou khat kinei ta. Video ham khat, phone ko mugan ta lou. Ipi ti ham tia le. Cho jong hi Pathen ging mi khat chun ipi abol ngai, step khat a kal be ding, kisuh mugan lou ngai chu. Na le, iti ham khat a Pathen lungdei chu, ei jeh u kha kham, Chazal in ipi asei, koi ham miching chu. Pirkei Avot in asei chu, ma chun a Gemara in ipi asei ham tia le, Haro'eh et hamelach ti chu. Amasang u te, ipi ham hung, thilbol a kona hung peng doh di chu, ipi ham ti mu thei pa chu ya ti chu. Na le, hiche tuni nikho a hiche kabol pa hi, akam a kho le ipi hung peng doh ding ham. Tuni nikho a ken phone mugan kahi bol, ti chu besei to hi chu ya. Kakihet lou pi. Na le, kei te ese kahi tai, ipi kalo di, ipi jong kavet chom ta di, phone a chu. Na le, het di chu. Chate inei u haimil lou di ti chu. Kihe pha ji lou pi chu, na le. Chapa het lou ka la doh ding. Na, a phone a chu ipi ham, thil khat ahol nom ta, thil khat ahol nom a, thil chom khat hung pot ta. Tha hung nom ta. Ipi ham avet ta, lut ta, kichai ta, ahin thu. Kichai. Ke man lou, chu thil chi, na le. A chu, isei nom pen chu ipi ham tia, Yirat Shamayim nei di hin tia le. Ama khu, ichi ka, ipi ti lam pangin kibol hen lang le Pathen lungdei lam katoh dem ti chu. Na le. Cho lai ho, cho chu hung hitan tin. Ma khu mu thei pa hi alou a hung lou ti tan. Tua, masanga pan a Rav David in asei jing kei khat. Eiho lah a aha chi khat chu ipi ham tia le. Torah jil lampang hi na le. Rav David in asei sei jeng ta chu sei ve sei ngai te lou chu. Jong le, khatvei, thusim khat ta sei ve. Na sei sa jong le kan thah kit repeat nom. Tua asei pau chu. Phat nga lou di ti pau chu. Na le. Phat in nga sot teng ta le. Time kichai nom ji ahi chu. Time kichai teng ta le, oh he, kiti kichai pai um ji ta lou. Na. Khatvei tah a Tisha B'Av iman u chu. Tisha B'Av iman u a ipi asei ai. Al Nehorot Bavel, sham yashavnu gam bachinu ti chu. Ipi asei, Bavel twikhanglen panga katou uvin kakap uve tiu na. Chazal in ipi asei em tia le. Tua ka, Birkat Hamazon a Midah Keneged Midah kha sut na ipi asei em tia le. Mihem in, hiche phat lai a chu, Jeremiah themgao in ipi asei em tia le. Tuni nikho a Israel gam a na um pet lai uva chun, na le, na mitlhi na sosah leu chun, Babylon na lhun jouvin kap tapouvin nate ti chu. Aloupi dan dan chu. Aphat ihin nga sot val teng tah le, ka phat lou a hung ka teng tah le, thil hi boi nom ji ti chu. Rav Shalom Schwadron in, Rav Shlomo Zalman Auerbach thusim khat asei a, pi asei. Thusim hi loupi val e chu. Mi khat hi, Rav Shlomo Zalman Auerbach hi, ama hi Israel gam ahung lhun til til e ti, gollhang khangthah nalai e chu. Israel hung lhun til til hi a, Israel gam hung lut na le, hung lhun na le, anu toh hin hung khom hon ahi chu. Hung khom hon ahi, in khat hi alo got leu hin. A in a hi, a dira uva hi, nupa khat cheng hon nalai, pot hon nailou chu. Hapta khat bouseh nei phat neipe uvin ti chu. Langa nupa teni chu. Hapta khat neipe uvin lang, hapta khat jou le ka pot thotho ahitai ti chu. Na, hapta khat jou tin ka pot teng tah le, hoiten, a pura in lo tauvin ate, ta chomcha khat nei ngah uvin. To, beseder, achuti ahi a le, condition khat na bou ka nop diu ahi ti anu in. Shabbat ni le, imacha na bolset lou diu na. Insunga Shabbat ni le, halakha na palkeh lou diu ahi ti. To, beseder nom ta chu. Shabbat ni hung lhung ta, anu chu, Rav Shlomo Zalman Auerbach anu chu, biti tai. Aga insung chu aga kivel le le hin khat teni room a chu aga vel le khat pa in lekha ana sun ahi ta chu. Khat te, chapa pi adih tapoi tia chapa kou a. Nang apho lou le ama khu Shabbat nia lekha sut khu la, Shabbat nia lekha sut lou ding. Halakha na bolset lou diu ti ana kisei pe pe ni bola bolset lou nam ti. Khat pa hi galut na akihoulimpi ta chu. Ahipoi sopi. Na, apho nailou chu. Ahinkho thu akihoulimpi, kihoulimpi, kihoulimpi. Na le, achai chai na hi, ti tai, ibola Shabbat nia lekha na sut ham ti ati chu. Kate, phal lou hi aum chu ti. Phal lou chu la, kate kana het lou chu. Kihoulim di hon le pian sei tai. Na het di chu, masanga hin, thil khat ka bol khel khat na um e ti chu. Hichepa hi, ana bol khel ngei ngei dan in kati hin. Tuni nikho a hiche ka hai ding thil ahipoi ti. Shabbat nia, pen a lekha sut phal lou hi lam chu. Ipi ham ti. Ka neo lai a hin, yeshiva in asol gu uve ti chu. Yeshiva in asol gu uvin ahile, ka nom poi e ti. Sepai in eipansah tauve ti chu. Hoilai gam ham khat na, na le, agam chet chu khe ta la. Ahile, hiche gam a chu ka lut na hin, gal kan sat pan tauve ti. Gal kan sat pan uva hin, nikhat ni hi, gal mun a ka um lai tah ahi ti chu. Meithal ka choi, gal kisat kha lou pa chu, na le, gal, iti sei ding ham, gal a, gal manchah choi kha behseh lou pa, keima hi ka chop lut kha ahitai ti lai gal mun lai tah chu. Ahin, ka masang uva hi galmite um keiho lang a kum ka kap jijiu. Amahon ahin kap jijiu. Ijat ham khat mi kikap lut to. Ahi kap lut to, chule ceasefire abol jijiu va, thilong ho chu ka kiputdoh jijiu, ka kiputdoh jijiu, ka kiputdoh jijiu. Ahin kap kit jiu, ta chu. Ache pet lai tah hin. Hiche ceasefire um pet teng tah le chun. Na le akap pau chu anga, achom khat ga break half saka la pet tah teng tah le chun. Ka loi te ho hin Tehillim asim jiuve ti chu. Kei chu kicha mama jeng. Na. Tehillim sim ding la, Ivrit pau ka sim thei lou ahitai ti. Yeshiva kana kai lou. Ipi ti tai, Tehillim ka sim thei tah le phan ka tao ve ti chu. Pathen, na Tehillim thutheng ho la ka sim thei tapon. Jeng jongle, ka taona nei sanpi ding ahile, yeshiva ka lut ding. Ka taona khat seh bou hi e. Hiche lai mun a kona ahingsa nei potdoh sah in. Na, ahingsa nei potdoh sah ngei ngei le, yeshiva ka jot ding. Ipi ti tai, asei jou jou a meichang hung lenga khut akap kha a, thimil pai pai ta. Khut akap kha thimil pai pai ta. Athimil jou nunga hi, hospital a pu uva, hospital a kona chu hung damdoh ta chu. Hung damdoh jou a discharge hung hita. Discharge hung hi jou a hi, sepai a kona jong ahin lhatdoh pai pai ngal uva ta chu. Ahung potdoh jou nunga hi, ipi ti tai, kigel a yeshiva che ding ati ta chu. Kigel in, yeshiva ka kiche kit le, chomkhat hi, sang na kitong phot na hi no, lha thum tabang sum kikhol in tin, lha thum bou ti chu. Lha thum tabang sum kikhol in tin, kikhol jou teng tah le, ol tah in yeshiva kijon nante anti tai ti chu. Jou ti tai kiche nante. Lha thum na ka toh ta chu. Jou khat le yeshiva kikai pan hen lang le, hoiya kona ji ka nei ni teng tah le, kon ka sum eipi doh pi ding, na le. Kigel a ta chu. Asipha na ipi ti tai, gache a, yeshiva jon lou te a, mifal a jot ta. Na ka toh. Na ka toh le lha thum jou a hi. Lha thum pa chu hung sao cheh cheh ta na. Jat ham khat jou a hi. Sum ahin kikhol a, yeshiva jot ta. Asei bang chan a chu na le. Yeshiva jot ta. Yeshiva ga che le, ipi ti ta, yeshiva ga lut nikho kho a chu, lekha phoh got vang a chu, athanopna jouse be a chu. Asim got, hethei talou. Na, hethei lou phat na, thase a, pot kit tai. Rabbi Shlomo Zalman Auerbach in, thusim aja phat na, pi sai. Ai, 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 ti. Lha thum seh seh jeh a, Talmid Chacham lentah khat kalha tau hi lam ti. Lha thum seh seh jeh a. Eiho Israel gam hung lhun diu. Israel gam hung lhun le ti tai. Kum khat, kum khat um ta diu. Kum khat jou teng tah le yeshiva lut nan te. Kum khat sung chu apao jong khen nailou, lamkai hon eiboipi nalai u. Asei sei nau in eikoi phat u hen. Jou teng tah le kum khat jou teng yeshiva kache ding ahi. Kum khat jou a yeshiva che. Mi keiho kahung lhun uva kona kahet lou chu. Kaum het lou chu. Kum khat aum jou a yeshiva che kahet, khat jong kahet lou tahbeh a. Kahung lhun lhun uva Pathen lungsetna mi 15 jen in gal asat uva yeshiva, yeshivot kedoshim a chom lut tau chu. Nale, yeshiva thengtou, yeshiva dihtah ho mun a chom lut tau chu. Akhat ho ipi ti uve, khet chi, khet chi a kalhai diu ahi tiu. Nale, 18 kalhin teng sepai kapan diu ahi tiu. Kihou lha uva ipi ti tai, tua hi Rav Pau jong lhohsah ta chu. Nale, khet chi, khet chi talou, 90% phone a um tau. 10% Torah, 10% jeng Torah um talou. Alungkham, alungkham athua, akoi chik sei da le. Rav Pau crack kigo ta. Hichan geiya chu thil um ahi bol a. Mihem in thil hi postpone in bol in bol teng tah le. Ipi asei. Kachonset ding, kachonset ding. Jou teng tah le tshuva kanei ding ti pa chu, tshuva nei ding phat chu pelou ding ti. Talmud Torah a Pathen lungsetna chapang ijat ham khat. Talmud Torah chapang neo ho na. Chapang ijat ham khat na kisol lut. Adang a, chapang dang ho chu ipi asei uve. Pao kahet nailou u chu, sei ja sei, pao kahet nailou u chu. Kum khat jou teng tah le ol in kikhat nante. Kum khat jou teng tah le kasol lut. Nale. Chang chu gal nom ahi. Kasol lut ding ati ahile, ipi ti tai. Chapang ho sese chu, tua hi kum khat hung lhing ta, Bein Hazmanim hung lut, Elul a, Shana thah kipan ding ta. Ka call chu. Ipi ti na gel tam le chate, chapang ho chu, i khat doh uva pha talou ham ka. Ipi asei, hi thou na chu ina sei vang uva chu tua school a kai nau jong khu sep hoi ding ati uva. Dam sel ta. Ye bari chu po na ta. Ibola, isei bang uva chu. Kachonset ding, kakinungle ding. Kachonset ding, kinungle ding ti chu. Kinungle ding phat kipe lou ding. Lainat um dan dan chu. Pung 7:50 na. Ya chu, si point pa neo khat kata toh kha nom khel khel jeh na chu. Khat ni, tai pi le. Poimo mama jeng hin tin na le India langa um nalai, Israel hung kigo, Israel hung dinga, hung kigong ho dinga, hung kiginna dinga poi a poimo chu. Mi khat chu kigin lou va le, kipal lhu tei tei ahi chu. Na, metziut na imu chu kei uva, hung lhung masang in hiu a dang sese. Ya chu, nei kei sang nei chu mama diu ta. Ati le, chu tan pa chu ga koi doh tau te. Het ding chu Rav Shalom Schwadron, athusim aha sei ve, ama thusim tamtah sei tai ve na. Aman thusim asei ho lah in khat ga sei ti ve. Meitei langa ding jong themkhat ga sei ding ham kati a, Meitei um teng le sei tau tin. Kei chu mi ta le. Thusim khat ga chai ti ve, minute 7 ham um in na. Kelemer te, Rav pa, het ding chu thusim kaha sei pa hi. Rav Shalom Schwadron, ama sita kachi. Ibola, khatvei hi Rav Hananiel in eiseipeh a kona katha hung nom ahi chu. Ipi asei ham tia le, khatvei hi Rav Shalom Schwadron hi, het ding chu Maggid mi Yerushalayim tia he u chu tuni chan geiya, Rav minthang tah chu. Shiur anei a le, tshuva neilou te umlou chu. Bang, kisei mian si le, bang in jong tshuva neilou ti u. Ipi ti ham tia le, ama hi khatvei hi, iti sei ding ham, mi ijat ham khat hin, iti sei ding ham, ipi houlimna tho ji ham ti, ati chu. Khatvei le natot in, khatvei le thusim nasei in, khatvei le mipi ho toh nuikhom in, na. Ipi nabolna ham ti, ati chu. Torah hi bizayon nabol ahi ti. Torah hi, iti sei ding ham, kida umna so ahi ti. Torah chu chariv. Totach, na le pilpulim a lut ding. Hichu Torah hi bou chu men, ibola nangin thusim ta, ipi bol kisan hiam. Rav Shalom Schwadron jong hi agel gel a le, dih tho asa, Mister Pek ata chu, lunggel a safek um ata chu. Chazon Ish koma kachi ta chu. Ihet ma bang uva Chazon Ish akhang akhang a tu khang a dinga, Ashkenazi te, Sephardi te dinga, Rav lian pen loi khat chu. Ask na jin hi a, na le, Rav len ta na hi a, ama koma kache cha. Kache a Rav, hiti tin ti ti nasei uvin, ka shita chepi hi, ipi ti nasa am te ati cha. Na shiur a kingai kha lou a, iti kasei thei dem. Shiur in sei tang chomkhat hung houlim in ka masanga. Mipi masanga na houlim bang chan a na houlim ding. Thusim sei hen lang na tot na sei jong le, na sei de. Hin sei in, ka ngai de ati chu. Sting a chun, sei nau te phanam phalou ham te. Rav panpi bou, apat ta chu. Minute 20 sung sese chu tot na sei ding. Na, thusim asei ding. Kitilkhou na ding, hijuk asei ding. Khatvei le meikou banga hung khu ding, na le. Minute 20 chu va pi sei Rav Chazon Ish in. Aphatai, aphatai ati. Rav, iti nam te ati. Chazon Ish in don don. Tuni chana Europe ma um jouse, Europe ma um Magidim ho jouse chun. Na le, nang houlim bangin houlim hen lang hile, tuni nikho a Haskalah ti. Khetchi khetchi ho loi. Adu ada Judaism bottel dinga kipandoh ho hi koimacha dingdoh lou ding ati. Nang houlim banga hin tuni chan geiya Magid ho na houlim u le. Hichan a chan a sei. Chun nam khat geiya in tilkhou na le. Chi shita pa chu chi. Khat dinga thusim ho ti mai thei u chu. Ta se. Kei style. Ken ka kingai nom. Ai pi le, thusim chun ga chai ti uvin na. Khatvei hi Kelner te Rebbe pa hi. A friend ta na hi chu ma jong hi. Khatvei. Na sei doh chan le, Rav Len, Rav Len, Rav Len. Koi, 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 ti lou jong sia. Rav Len ngen, Rav Len ngen. Ai pi le, Baruch Hashem, Am Yisrael sa Rav Len hi ho na. Ipi ti tai, Kelner te Rebbe hi, ama hi, akho akho a che ji a. Akho akho a gache ji a, amun amun a hi, ahoulimpi ji a. Ti ai, ipi ti sip, pi sip phat thei um am na. Tilkhou thei koi um am, hiche pa hi ahol ji chu. Ahile hin, Rav Nissim Magen asei hi na man, khatvei America kahoulim ahi chu. Ipi asei ai. Kei kahoulimna ti ho hi prepare kabol ngai poi ati chu. Ibola ong Rav chu. Doctor khat chu, ajen ding pa, ajen masangin lou kipoh masat le danger lou dem te ati chu. Chai ho ding, kei chu lai ajen ding hilou chas v'shalom na. Torah pa, ahoi dan pa, ijo chana isei diu pa bou chu inte na ipi le. Hiche Rav Shon, Kelner te Rav pa jong na bol chu chu, akho kho a che ji, ipi ham aboi nau, ipi ham alhahsam nau, aga tilkhou ji chu. Hiche aga che nau, aga che na khat na hi, kho khat aga che na hi. Khat chot hung lhing ta, Erev Shabbat ni a. Ahile a driver pa koma ipi asei, aban che be ta hin. Ajeh chu, ka minhag ahin, khat chot hung lhin a kona, Erev Shabbat khat chot hung lhin a kona, gari chung katou ngai tapoi ati chu. Ta pasai da kum ta, Rav pan, a driver pa chun. Bungka khat tabang jang pen jot in lang vei lang in khei lut le chun, na khul, na che nom na chun lhun di tai ol mo. Sai da che ta chu. Amun a kalhun di kona hi, mi khat toh hin kisutu pa ta chu hung lhai phei. Na, hung lhai phei a ipi asei ai. Hung lhai phei a, khoi te, khoi te, khoi te, sopi, khatvei, chomkhat ga kihoulim pa na, pi thu ta. Nangho khoa hi shiur nei dinga hung kahi in. Ipi pi ham, i kho sung uva hi, akivaipi um am in sei. Akivaina, mi jouse Shabbat nang, Shabbat lampang na hatna uva, ka hatna bou kha se. Kashrut, taharat mishpacha, mi jouse, tatak na na, mi jouse Baruch Hashem, oi se le. Ima chuma mong boi um lou na. Aboi khat vang um e ti chu. Koi o, gollhang khat um in, ama hi, Yankele HaMoisel. Ama hi koi ipi ham tia le, amin hi Yaakov Yankele ti na ma. Moser hi e ti chu. Boina sem jing kei u. Ipi boina sem jing kei ham ama hin. Mi, Juda mi khat chu amu a kisuhtopi bou bou a le, Gentile ho koma hedoh ding a selam tah pa. Mi jouse asuboi chu ding e ti chu. Achom lam in kasei, minute nei thei pouvin na, minute 2 minute 3 kan la ve mai thei diu chu na. Pha dinam, isa sim hi neo khat kasao jep min tin na. Chom thei lam toh ma kan sei sei la. Ahile hin ipi asei. To, apha e, hoilai a kakimupi thei dem ama chu te, ati chu. Chu hung ta, hoilai pa hung ta, hung ta, hung ta, khote. Kijam ta, na le, ibola na jam ong te. Akom nai vel a i um jong le, i hinkho chu asuboi teitei, kihe ahitai, kijam ahitai. Acha, ati chu na ti. Ajot jang jera kheupi tai ti chu. Ipi asei tai. Nang chu nahi ham Yankele HaMoisel ti ba nang chu nahi ham ti. Henge kei kei pi na dei ham ti. Wa, khosunga hi mi minthang tah na koi u chu la ti. Tabi ong ti. Ahi chu la. Reb HaMoisel ti lou chu. Reb Yankele. Ama ho langa chu na. Rav Yankele chu nang nahi ham ti. Henge. Agel a le. Themkhat ka vote in ta na. Pi, ana kimupi masat pa chun pi asei em tia le. Hiche mi pa hin, khatvei chu mi khat koma, nang kiti hi, ka bolcha ding ti, ka bolcha ding nahi ati popo chu, bolcha lou in akoi ngai ti. Na le, ana seipeh masat chu, ya, ama pi asei. Kati nang chu, Raviang kale ti chu nahi lou, ti nge. Mi minthang tah nahi, nahe, ti chu tuni lha le, Sabbath ni a shiur kanei ding ahi, houbung a. Na, Magid minthang tah kahi, hung in te, ti shiur a. To, pasal, kya le, ahe nge, hung thei chu ahin. Ibola kei kahung ngai ding ti. Mi minthang nahi chu le, mi minthang umna mun a chu, mi jong tam ding mo ahi ti, ti chu. Te, kei, kya le. Kei, shiur ka jao ding. Ahi thei poi ati. Ngai, kahung lou de, ka ancha kasei khel e, ahi mil tan te. Ahi, iti nasei thei di. Mi nasei so so chu me. Yang kale, mo, ya, Rav yang kale, mi thudih tah hin. Ka bol di khat chu bol lou a, bol lou a, um lou hile tia. Asei minthang keu chu le em. Kigel a le, dih kit na ta chu. Ta, iba kisei de. Um a ta. Gachi. Shiur hung kipan ta, hung lut ta chu. Koima cha, slikha mi ho hung kikhom tau, dimset ho ta chu. Mi Magid minthang tah hung na. Mi dimset tau, Yaakov sung, yang kale chung talou. Anga, pungkah khat chu ana in hung valut na ti. Hung valut na hin pi sei hai. Hung lut ta khum la em, Rav yang kale hung lut ta, hung ta, hung ta, hung ta tin. Rav len ta, ho la chan tau khom sa ta ti chu. Mi ho si hin, jo le kinai kha khan te ta ot sa, gamlha ta ta ya ot ni chu. Ipi asei tai hung ding ta, asei Rav pa. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ti. Israel jouse in olam haba chanmun nei ti chu. Ipi ham chanmun nei di ti chu, explain a, thusim ngai tah tah sei a. Olam haba chanmun nei di chu, ichan a loupi ham ti asei pi ta chu. Na le, tia chu nahet diu chu, pia te an sei ta chu. Hilai a, Rav yang kale hi het diu chu, ama a dinga thil khat kabol nom e. Tuni nikho a, shiur ihung lhahpi chu thil khat kabol nom e ti chu. Nahet bang uva zikui harabim kibol hi ichan a loupi ham. Mipi angai jouse, shiur ngai jouse, a zkhut hi kichang ahi e ti chu. Na le. Mitzvah la la dia, mitzvah len pen loi khat hin zikui harabim. Tuni nikho kapen a kona, tuni nikho a, kachena jouse a, tshuva kanei dohsah jouse a, a zkhut jouse chu. Rav yang kale kape e ti. Jouse lungdong uva ta chu. Hia chu Rav ti ho jong lungset tah in witness hung pang uvin lang contract sign kabol ta ve. Khat pao thanom a ta chu hung dingdoh ta. Contract sign abol ta. Abol jou a pi sei. Moshe Sanhedrin a pi sei. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ואלו הן שאין להם חלק לעולם הבא, tin ahin pan tai ti chu. Chule amaho hi ahi. Olam haba chanmun neilou diu ti ahin pan chu, o henu, meikhu jen ata chu. Sabbath palkeh chu, mipi Gentile koma hedoh chu, tu, pan ahin botel de khat pai. Ti sa vala kithing nge ngai ta chu. Athi jou jou a kona chun, acham ma sei ta chu, mitlhi longin tshuva nei tai ti chu. Tshuva nei diu tai. Kum 70 jouvin hung kile ahin. Iti tai, Rav pa hung kinungle kit na, chomlam tah sei ta, kum 70 jouvin hung kinungle in. Shiur anei in hile mi ja ja hung kikhom kit tauve ti chu. Ahung kikhop phat uva hi, ti sei. Yangkele, laiya hi na um kahe. Na, tshuva nanei jong kahe tai. Ahinla nahet ding chu, tshuva nei kiti chu, tikkun bei nei thei chu, in isah a le, in isah a, isah khel a le, suhtheng kit ngai, suhchim seh seh a phachom poi, suhtheng kit ngai hi amun thahsahna dinga. Nale, tuni chan geiya nabol khel jouse chu, mipi masanga ngaidam nathum ngai hi. Mi athisa um a jongle, minyan nakipoi a thisa masanga nabol ngai hi atin. Aphong tai ati, ale khat pa hung vahdoh in, mipi masangin vidui asei tai ati. Ei ngaidam uvin tin kiphong tai ati. Isei nom chu ti hai. Hiche mi la, chubanga mipi, Am Israel te sei, Gentile ho koma hedoh a pang, chubanga mi phalou pa jeng hin tshuva neidoh. Nale, eihon jong zkhut nei u. Eihon jong ijo mama diu chu, aman bon ajo a le. Eihon jong ijo mama diu ahi chu. Iti ijo diu ham isei bang uva. Apatna pen a chu, ekev, ichot pha jing ho. Nale, chot pha jing a kigel ho. Ijo isei ho, nin pha ho sese chu. Ol ol a them them. Cho geiya chu hin suhsip phat teng ta leu. Aban ban alen ho a kon kiveng thei le ti. Sei sao tauvin, ei ngaidam uvin lang. Sei khe sa va ma sei, ei ngaidam uvin te sei doh na jouse chu. Am Israel, Bnei Menashe te sunga jong, Talmidei Chachamim pung atai hung pun uva, lungsunga asei jouse hung lut cheh a. Imacha thei chen ding Hashem in vang e, hei boh tau, nale Rabbi Hanina ben Akashia אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.